Ko te hunga i whakatū i Te Wānanga o Aotearoa i mōkete i ō rātou whare kia tū ai. Inā hoki te nui puku i whakahē i te whakaaro kia tū he whare wānanga Māori. Kia ahatia, nō te rā nei i whakanui ai Te Wānanga o Aotearoa i tana huritau 30, ka mutu ko ia te whare wānanga Māori nui rawa o te motu, neke atu i te 30,000 ana tauira. Anei rā a Kereama Wright. Kua 30 tau te pakeke o Te Wānanga o Aotearoa. We are assembled here today to celebrate the 30 year history of our crusade to make tangible positive differences in the lives of our tauira. He mea whakanui e ngā ūpoko, ngā kaimahi me ngā tauira o mua i te pokapū ki Te Awamutu. I whakarewangia he kara hou, he pae tukutuku hou, He whare pupuri taonga hou anō hoki e mau ana i ngā kōrero mō tōna ōrokohanga mai. Rongo's dream was to see this place go, see it go places so he could get, you know, the, basically the riff-raff off the streets and he cleaned up a lot of streets in a lot of towns. I whakatōngia te kākano mō Te Wānanga o Aotearoa ki konei ki te marae o Ōtāwhao i te Kāreti o Te Awamutu. I whakatuwherahia i te tau 85 hei wāhi e ako ai a ngāi Māori i ngā kaupapa Māori. He mahi whakairo, he raranga anō hoki ngā karaehe tuatahi, e ai ki ngā pā whakawairua he koretake nō ngā kaupapa Pākehā ki wā rātou tamariki. Nui rawa atu ngā tamariki i panatia i waho o te kura. I haere mātou ki ngā pēke ki te tono moni, nā te mea kāre te kāwanatanga e hiahia ana ki te tuku pūtea. Nāwai ka hokona ēnei whenua para. I hokona te kura tuarua ki a mātou. Mō te kotahi tāra? Mō te kotahi tāra. Tokoono rātou i hoko atu i ō rātou whare ki te kohi pūtea e whai whare ai te wānanga. We needed $75,000 at the time. After seeking a place in this community, and kino rawa atu te hāpori, ko te whakaaro o rātou, I would rather see a rubbish tip than a Māori training place. Ā mohoā nei 150 miriona tāra te uara o te pakihi, 32,000 ngā tauira, me te aha, e tipu ana. Ko te mea nui mō tātou katoa ki te mahi tahi, tātou katoa i roto i te whakaaro kotahitanga. Oti ake ahakoa ngā tini ātete a te Pākehā, e whai ana te upoko kia tū ko Te Wānanga o Aotearoa, te mātāmua o ngā wānanga taketake puta noa i te ao. Kereama Wright, Te Karere.